Hola, ¿qué tal? Yo soy Edith Tavares, originaria de San Francisco del Rincón, Guanajuato. El día de hoy quiero invitarlos a leer mi obra titulada Alrededor de la fogata, suspenso breve. Este libro contiene más de 34 historias de suspenso, donde el tema principal es la muerte y el misterio. Este libro fue publicado en el año 2020. En el año 2022, su edición en francés fue publicada. Ambos libros puedes adquirirlos a través de Amazon. No olvides también seguirme en mis redes sociales. Muchas gracias.